Autahi nō te Metia, membres et amis de la communauté du Christ, Facebookers, followers, youtubeurs et surtout vous qui nous recevez gracieusement chez vous, bonjour. Et recevez les salutations de la direction du centre de mission en Polynésie française ainsi que de toute la communauté. Nous sommes très heureux, Lily et moi, de vous accueillir dans cet espace consacré aux activités de la communauté du Christ en Polynésie. Dis-moi, Lily, est-ce que tu peux nous rappeler les paramètres de notre programme ? Oui, alors le thème d'aujourd'hui est Guidés par l'Esprit. Et notre écriture se trouve dans Romains chapitre 8, versets 12 à 17. Alors, les amis, pas de secret, on va se laisser guider par l'Esprit. C'est parti, Lily. Top Magnéto. les autres soit un témoignage vibrant de notre foi en Christ ressuscité. Que l'amour de Dieu soit un héritage offert à chacun de nous ici présents et pour toute l'humanité entière. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu, la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous. Amen. Amen. Vous souvenez-vous lorsque vous avez appris à faire ricocher une pierre à la surface d'un lac ? Vous avez observé un expert lancer la pierre et après l'avoir observé avec attention, vous avez pensé qu'en théorie, vous saviez comment faire ricocher la pierre à la surface de l'eau. Mais à votre premier essai, lorsque votre pierre a coulé, vous vous êtes peut-être posé des questions et vous avez commencé à acquérir des gestes. Vous avez commencé à être. Vous étiez capable, prêt à réussir et engagé. Vous avez ensuite ramassé des pierres, une à une, et vous vous êtes entraîné, lancer après lancer, jusqu'à perfectionner votre technique. Vous pouviez le faire. L'apprentissage actif. Il s'agit d'expérimenter pour nous-mêmes cette action qui va de la connaissance à l'être, puis au faire. C'est comme ça qu'on apprend le mieux. Et nous pouvons utiliser cette même approche de l'apprentissage actif afin de mieux grandir en tant que disciples. Il ne s'agit pas uniquement de concepts ou de nombreuses idées que nous connaissons. Il s'agit aussi de s'engager activement dans la mission et le ministère du Christ, jusqu'à ce que cela fasse partie de notre être même et que cela soit évident dans tout ce que nous faisons. Il ne s'agit pas seulement de transmettre des informations, il s'agit aussi de former des disciples. Avec les nouveaux cours sur le ministère et la prêtrise de la communauté du Christ, nous utilisons le concept de l'apprentissage actif afin de développer des disciples actifs, des disciples qui non seulement savent, mais qui peuvent également être et faire. Nous avons créé un cours en cinq étapes, accessible pour les différents styles d'apprentissage, universel à travers les cultures et adaptable à vos propres contextes de cours. Nous avons également suggéré une durée pour chaque étape afin de vous aider à profiter au maximum de votre classe ensemble. Explorons les étapes, pas après pas. Premièrement, nous rassemblons une communauté d'étudiants qui apportent leurs connaissances, leur contexte et leurs expériences. L'objectif de la leçon est présenté et puis on se prépare à la leçon qui vient. On peut revoir rapidement une leçon précédente et comment elle a eu un impact sur nos vies et nos choix. Ensuite, on s'implique et on répond par rapport à l'objectif de la leçon en utilisant des questions pour guider nos échanges. Nous répondons alors en participant aux activités et aux pratiques spirituelles qui approfondissent notre étude. Puis, il y a l'envoi pour partager ce que nous avons appris et pour servir. Et finalement, nous bénissons pour témoigner de l'amour de Dieu pour chaque étudiant. Ces cinq étapes sont présentes dans chacune des leçons des cours, avec des exemples et des outils pour vous aider à diriger l'étude. Pour l'étudiant, c'est intéressant parce qu'il y a une logique, il y a un départ, il y a un voyage, un engagement avec le thème, et après, on arrive logiquement à la fin de cette leçon du thème. Il y a beaucoup moins de texte, beaucoup moins écrit, et de certaines manières, ça nous aide à voir le logique du cours immédiatement, et on arrive à commencer à comprendre ce que le cours veut faire avec les élèves. Beaucoup de fois avant, enfin, je commençais à regarder le matériel et je me demandais comment est-ce que ça va marcher avec les élèves. Maintenant, quand j'ouvre le manuel de cours, je sais immédiatement où on commence, où on veut aller et où on veut terminer. Et on voit tout de suite comment ça va marcher. Et ça marche. Maintenant que vous connaissez cette leçon, par quoi commencer pour être instructeur efficace et pour participer à cette construction du disciple ? Les leçons sont flexibles et peuvent être utilisées en petits groupes pour des cours particuliers, pour l'étude personnelle et par e-learning. Nous avons fourni des suggestions afin de faciliter l'adaptation de chaque leçon à ses contextes différents, mais vous connaissez vos étudiants et vos contextes. Utilisez ce format, mais donnez-lui du sens pour vos étudiants avec des exemples locaux, des expériences personnelles et des références appropriées à votre culture. Je pense qu'il est important qu'on ait un apprentissage actif. Avec ce qu'on a appris, on peut le transmettre aux personnes où on habite, aux membres de notre congrégation. Car chacun d'entre nous, nous sommes différents, mais si on a le même but, la même vision, nous pouvons travailler tous ensemble et construire quelque chose en étant unis, mais dans la diversité. Expérimentez, tentez des choses différentes et commencez à apprendre ce qui marche pour vous, vous qui facilitez le processus d'apprentissage. Vous allez trouver plus de ressources et de soutien pour l'enseignement de ce cours sur cfchrist.org. Vous pouvez aussi nous contacter par courriel pour partager vos idées et poser vos questions. Maintenant que vous connaissez les étapes de la leçon, vous êtes prêt à être un instructeur efficace qui inspire et encourage vos étudiants tandis qu'ils deviennent des disciples. Alors maintenant, allez et enseignez. Māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, ʻia ora na i roto i te aroha o te Atua tō tātou fārereiraʻa. Tō tātou manaʻo tumu nō teie nei hopeʻa hepetema, tē nā ʻō ra te manaʻo tumu, ʻia arataʻihia i te Vārua Parau Pono. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa a te Mesia, mea arataʻihia hoʻi ia e te Vārua. Mea tītauhia tātou nā mua roa e haʻapiʻi tātou i te mea tā tātou e nehenehe e faʻatiʻa te hinaʻaro o te Mesia i roto i te parau nō te faʻaroʻo, i roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa, e i roto atoʻa te parau nō te tāviniraʻa. I roto i te ʻepitetore tā Pauro i pāpaʻi i tō Roma, tē vai nei teie parau nō te pae tino, mai te mea eʻita rāua e tūʻati, manaʻo ʻē hoʻi tō te tino, manaʻo ʻē hoʻi tō te pae vārua. Mai te mea tei roto te taʻata te parau nō te pae tino ra, e pohe ia tō roto. Mai te mea rā, tei roto i te pae vārua ra, e ora ia tō roto. E aha mau te auraʻa nō teie nei parau? ʻIa arataʻinahia tātou e te Vārua, ʻua arataʻihia e tātou i roto i te parau nō te faʻaroʻo. Nā taua faʻaroʻo ra e haʻapāpū i tō tātou tiʻaraʻa, ʻua arataʻihia tātou e te Vārua. E pāhono hoʻi te ʻohipa i roto i te mau mea atoʻa tā tātou e rave nei i roto i te parau nō te tāviniraʻa. ʻIa faufaʻahia te parau nō te tāviniraʻa i roto i te pae vārua, nā taua Vārua ra e arataʻi nō te haʻapāpūraʻa tē vai nei i tō tātou faʻaroʻo. Hōʻē hiʻoraʻa. I roto i te tahi ʻepitetore tā Pauro i pāpaʻi i roto i te puta Torota te pene 3 ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro i roto i tāna ʻepitetore. ʻIa vaiiho ana te parau a te Mesia i roto ia ʻoutou. Mā te ʻite pāpū atoʻa i te haʻapiʻiraʻa, i te aʻoraʻa te tahi i te tahi mā te taramo, te hīmene, te tīrē a te Vārua, mā te haʻamaitaʻi i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i te Fatu. E aha mau te auraʻa teie parau, ʻoia hoʻi tē haʻapāpū ra Pauro te faufaʻaraʻa te parau nō te tāviniraʻa, te ʻohipa a te Mesia i hōroʻa mai i roto i tōna mau tāvini. Nā taua Vārua parau mau ra e haʻapāpū i tā tātou tāviniraʻa, e mea faufaʻa hoʻi te reira i roto i tā te taʻata tātaʻitahi ʻohipa tāviniraʻa. Mea pāpū maitaʻi i te parau, ʻia māramarama maitaʻi tātou, hinaʻaro tātou e riro tātou mau pipi nā te Mesia, nā te Vārua e arataʻi i te ʻohipa, e pāhono hoʻi te ʻohipa, e ʻite hoʻi te hoturaʻa te ʻohipa, e te maitaʻiraʻa i te ʻohipa i roto i te pae vārua. ʻIa arataʻihia te Vārua. ʻAita atu ai e vārua e vai ra i roto i te parau nō te tāviniraʻa, ʻoia hoʻi te Vārua parau mau. ʻIa ʻite maitaʻi tātou, mea faufaʻa roa tā tātou tāviniraʻa i roto i te Mesia. Parau mau e te parau tiʻa. Nā vai haʻapāpū ia tātou i te faufaʻaraʻa o tā tātou tāviniraʻa? E hoʻi mai tātou i roto i te haʻapāpūraʻa i te parau tā Pauro, ʻepitetore teie tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, te puta Torota te pene 3 ʻīrava 17. Tē haʻapāpū ra teie parau i roto i tō tātou nei faʻaroʻo, e aha mau te auraʻa te parau tā Pauro e parau. Nā ʻō ra Pauro, te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave ra, te ʻohipa e te parau, ʻa rave anaʻe ïa, mā te iʻoa ra te Fatu ra ʻo Ietu, mā te haʻamaitaʻi i te Atua ra te Metua iāna ra. ʻOia mau, te mau taeaʻe, te mau tuahine here, te faʻaroʻo i te Fatu. ʻUa māramarama tātou i teie mahana. Hau tātou hinaʻaro e tāvini i te Mesia, ʻaita atu e fā, tei mua te Vārua ia tātou i te faʻaʻohiparaʻa, te mau taime atoʻa, ʻia topa tātou i roto i te mau tāmataraʻa. ʻEiaha rā e māere. ʻAita anaʻe tā ʻoe tāviniraʻa e maraʻa ra i roto i te hōʻē faito, tē paruparu ra ïa tō ʻoe faʻaroʻo. ʻEiaha te parauraʻa, te paruparuraʻa ē, ʻaita e faufaʻa, ʻaita, mea tītauhia faʻaitoito. Nō te mea te ʻohipa a te Mesia, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. ʻUa riro taua Vārua ra, e vārua nō te tautururaʻa ia tātou te mau taime atoʻa. E ani ra, mā te haʻapaʻo maitaʻi. ʻIa ʻite maitaʻi tātou, ʻia arataʻihia tātou e te Vārua, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa tā tātou e rave. I roto i te roaraʻa o te taime, te roaraʻa o te tau, e te hōroʻaraʻa ʻoe i tō ʻoe taime. ʻIa hōroʻa anaʻe ʻoe i tō ʻoe taime, ʻua ʻite ʻoe, ʻua hōroʻa ʻoe i tō ʻoe taime nō te Fatu. Nā taua Vārua ra e arataʻi iā ʻoe i roto i te ʻohipa a te Mesia i hōroʻa mai i roto i tō ʻoe oraraʻa faʻaroʻo. Nō reira, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine, ʻua arataʻihia tātou i te parau nō te Vārua, ʻua riro tātou e mau tamariʻi nā te Atua. I roto i te tahi hiʻoraʻa, teie parau mau tamariʻi nā te Atua, mau feiā faʻaroʻo teie, mau feiā, mau tamariʻi teie, mau taʻata teie, tei roto i te parau tiʻa. E aha mau tō rātou parau? E hoʻi mai tātou i roto i te tahi haʻapāpūraʻa i roto i te parau Taramo a Tāvita 112 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi Tāvita, e ʻore roa ʻoia e ʻārori. ʻUa mau tōna ʻāʻau te tiʻaturi iā Iehova. Nō reira, i roto i teie parau, te haʻapāpū ra ʻo Tāvita, i roto i te Taramo a Tāvita, mea faufaʻa roa te parau nō te tāviniraʻa i roto i te parau a te Atua. Nō te mea e Vārua te Atua. Te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave ra, ʻua ʻite ātea te Atua i te reira. E aha te rāmepa? E aha tā Iehova rāmepa nō tātou te tamariʻi a te taʻata nei? Nō te ʻōpaniraʻa i te fārereiraʻa, ʻua rave mai au te ʻīrava parau. Tei roto ia te puta Māteri a Toromona. Māteri pene 20, ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻiraʻa, te vārua o te taʻata nei, ei rāmepa ia nā Iehova, e ʻimi te mau mea riʻi i roto i te ʻāʻau. Nō reira, te mau tamariʻi nā te Atua, faʻaitoito ʻāmui tātou. te tāviniraʻa i tā tātou nei ʻohipa tāviniraʻa, i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻĪrava ʻōpaniraʻa, nā Tāvita teie pehepehe. Taramo 23, ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e riro ā te maitaʻi e te aroha tē peʻe mai iāʻu i te mau mahana atoʻa o tōʻu nei oraraʻa. Pārahihia au i te fare o Iehova, maoro noa atu vau e mahana. Nō reira, e faʻaea tā tātou nei paraparauraʻa i te vāhi. I haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, nā te hau nō ʻō mai te Mesia ra, e faʻaitoito ia tātou te mau taime atoʻa. Māuruuru, ʻia ora na. ʻĀmene. Dieu Tout-Puissant, nous voici réunis ce matin dans ta maison pour te glorifier, t'honorer et te louer par des chants, des prières, des lectures et des messages. Assiste-nous tout au long du culte. Fais-toi près de chaque personne ici présente. Seigneur, devant toi, des jeunes qui ont répondu présent à ton appel, des jeunes qui sont fiers de te servir. Seigneur, bénis toutes ces personnes. Bénis aussi ces personnes qui n'ont pas pu être présentes au culte. Bénis toutes ces personnes malades et aide-les. Ceci est mon humble prière, au nom de ton Fils Jésus-Christ, notre Sauveur. Amen. Et voilà, les amis, nous sommes arrivés au terme de notre programme. Lily. Oui, nous tenons à remercier toutes les personnes qui ont contribué à la bonne réalisation de cette émission. Et surtout, nous remercions toutes les personnes qui nous ont encouragés depuis le début dans notre ministère. Lily, c'est le 26 mai aujourd'hui. Nous célébrons. C'est la fête des mamans. Voilà, bonne fête à toutes nos petites mamans. Et surtout, n'oublions jamais celles qui nous ont laissés, mais qui ont Qui nous ont aimés. Oui. Qui nous ont aimés et qui nous ont portés et soutenus. Lily, merci à toi. Oui. Et donc, pour Lily et moi, c'est notre dernière émission, parce que le mois de juin, on vous rappelle que c'est de nouveaux chroniqueurs qui vont nous remplacer. Alors, Lily, on n'oublie pas. Soyons une bénédiction tant attendue de Dieu pour notre prochain. Et surtout, voici notre parenthèse. Qui est, nous sommes la communauté du Christ. Nous sommes Autahi nō te Metia. On vous embrasse. ʻOutou e faʻaroʻo mai nei, te mau hoa e te mau mero nō te Autahi o te Metia, nā roto atu i te poroʻi, ʻa fāriʻi mai i tō mātou manaʻo teie i te ʻāʻau mehara, faʻauruhia mā te hōroʻa taeaʻe nō te Metia. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia riro teie taime nō ʻoutou, nō te faʻatupuraʻa i te hōʻē ārea tīaʻi turu, te ʻoaʻoa, te hau, e te here, i te iʻoa o te mana hope. ʻĀmene.